はい、ありがとうございます。ということで、今日は皆さん、ジャパンパワープラットフォームコンファレンス2022にお越しくださいましてありがとうございます。今日コンパスの方を見ているところ、1048名以上の方々がサインアップをされて、史上最大の多分、イベントになっているんじゃないかなと思いますけども、本当に今日お越しくださいましてありがとうございます。ということで、私の自己紹介ですね、マイクロソフトの、パワープラットフォーム開発チームに所属しています吉田と申します。ということで、今日他にですね、お二人、参加いただいています。千田さんこと、千代田まどかさんと、水さんですね、英樹水さんですね。ということで、二人の自己紹介お願いします。じゃあ私から、はい、マイクロソフトでクラウドデベロッパーアドボケートをしております、千代田まどか、千代です。本日は皆さんよろしくお願いします。はい、じゃあ、パチパチパチ。はい、ありがとうございます。マイクロソフトの Power BI キャット、カスタマーアドバイザリーチームで Power BI を担当しています、水と申します。Power BI に関する最新情報の提供とエンタープライズカスタマーのアドバイザリー業務を行っています。よろしくお願いします。お願いします。はい、ということでありがとうございます。まず最初にちょっとかっこいい動画を用意したので、皆さん2分ほど、お付き合いください。The main reason why we do this stuff is to meet people who are on the other side of the screen. We spend so much time in 共有してなかったですね。ごめんなさいね。素人の話していました。時差。すごいかっこいい英語だけが流れます。アメリカから来てるんで時差だと思ってますけど。なるほどね。タイムラグがすごくて。いやー、そうなんですよね。見えました。見えました。はい。The main reason why we do this stuff is to meet people who are on the other side of the screen. I mean, we spend so much time in tech thinking about features. That's why it's so special to get those humans together. You ready for the sizzle? Welcome to the first ever Microsoft Power Platform Conference. What makes it so special to have this group together is community. Our ability to share information, share knowledge, and teach and uplift one another is what makes this so special and really the best community in tech. Employees with no developer background could innovate and drive the company forward. And the results are mind-blowing. For me, my big aim was to present at events. This is something I absolutely love doing. And I've always found with this stuff, the more I do, the more I get out of it. That's the stuff. Community is amazing. I really feel like any woman that wants to go and have a career in this field can, because of the community, and everybody's there to support you no matter what. I would say what's different about the community here is the willingness to share, brainstorming ideas, all for the benefit of growing the platform. Community. There's so many stories of people that I've met in the community that I remember that motivate me every day. The Power Platform is the great equalizer. You don't have to have 30+ years of development experience in order to do it. So believe in yourself and you can do it too. Thank you so much for being part of the best community in tech. I love being with the community. I actually feel that the Power Platform community is probably the healthiest community I've ever been a part of. Taking this new direction in my career makes me feel more successful and more fulfilled. And now the shortest day of work of my life is over. So have a good one. Bye-bye. はい、ということで、先ほどご覧いただいたのが、パワープラットフォームカンファレンスですね、先月9月にフロリダで開催された本家の方の、イベントの概要だったんですけど、こんな感じで、来年もしジャパンパワープラットフォームカンファレンスまたやるんでしたら、オンサイトでできればなと思っています。ということで、先ほど、紹介した司会者メンバーですね、3名、千丸さんと水さんと吉田の3名で、司会を進行していきます。ということで、ちょっと路地回りお話しさせていただきますけども、最初今、皆さんに参加いただいているキーノートは、最初2時間ですね、かけてお送りしていきます。で、その中でですね、コーポレートバイスプレジデント、パワープラットフォームトップの方々だったり、いろんな、
この界隈で有名なというかお偉い方々をお呼びしてですね、キーノートを提供していきまして、で、その後でですね、ここから11時、日本時間11時10分頃からブレイクアウトセッションということで、4つのトラックに分けて36のセッションを3日間に分けてですね、ご提供していくと。A トラックがアプリとサイト開発。B トラックが自動化ロート、RPA の部分。そして C がデータと分析。で、D トラックがその他の、管理者向けの機能だったり、そういったものを、お話ししていくものになりまして、最後の、2時間ですね、最終日20日ですね、そちらの20日の、夜4時頃から、私と水の2名でですね、Microsoft Ignite で発表されていた2022のアップデート情報も、お届けしていこうと思います。で、ハッシュタグなんですけども、今日、JPPC2022 がハッシュタグになっていますので、ぜひご覧いただいている皆さんはですね、Twitter 等で投稿される際は、先ほどそのハッシュタグ JPPC2022 を、利用いただければなと思います。もし、今後ですね、セッションとかに参加される中で何か困ったところとか、何か質問事項ございましたら、各トラックにサポーターが必ずいますので、ぜひお声掛けいただければなと思います。で、ここでちょっと場を借りてですね、サポーターとして参加いただいている方、登壇者の皆さん、今日は本当にボランティアベースでですね、今日完全に無料でお金とか金銭発生してないんですけども、参加いただいてですね、貢献いただけることに本当にありがとうございます。これもう本当にコミュニティベースでだからこそ多分成り立っているんじゃないかなと思うんですけども、はい、ここで敬意を、表したいと思います。はい、では、次の部分に進んでいきたいと思います。はい、次はチャールズさんのビデオレターというかビデオですね。チャールズさんはマイクロソフトのコーポレートバイスプレジデント執行役員とか開発部長すごいですね。現在34歳でパワープラットフォームとダイナミック365の開発チームを率いる6800名以上のトップだそうで、34歳で6800名以上のトップって本当になんかすごすぎて本当に素晴らしい方からあれですね、ビデオをいただいているので、みんなで見ましょうということで、また吉田さんが丁寧な字幕をつけてくださるので、本当に嬉しい、ありがとうございます。で、チャールズさんがパワープラットフォームの事例やビジョンや方向性を紹介してくださいます。じゃあ、ビデオどうぞよろしくお願いします。Hello, everyone. My name is Charles Lamanna, and I'm the Corporate Vice President for Business Applications and Platforms here at Microsoft. That includes Dynamics 365 and the Power Platform. And I'm incredibly excited to get this opportunity to talk with you today and share how we're using the Power Platform to empower everyone and share some of the new updates and amazing capabilities that we've added to the Power Platform recently. The first thing I would like to do, of course, is to welcome everybody to the Japan Power Platform Conference. Thank you for joining us today, and we have a lot of great content planned throughout the event, and we're excited to be available on the Microsoft side to hear and learn from all of our customers, our users, and our community. And something you'll hear from us all the time at Microsoft is that the Power Platform team loves its community. Without the amazing set of folks out there using the Power Platform every day, it wouldn't be possible for us to continue to develop and build such amazing software. And this community gives back, helping others learn and skill and train on using the Power Platform to do more. And in terms of what brings us all together today, it's all about the Power Platform. Whether you want to use no code, a purely graphical drag and drop experience, or you want to use low code where you write some simple expressions using PowerFX, DAX, or M, or you want to go all the way to pro code and use some JavaScript, TypeScript, C# and more, you can do it in the Power Platform. Power BI makes it incredibly easy to do analytics and reporting visualization. Power Apps empowers everybody to build web and mobile applications. Power Automate for workflow automation and low-code robotic process automation. Power Virtual Agent for chatbots and conversational experiences. And the newest addition this year is Power Pages, which makes it very easy to build low-code business websites. And all of these products are phenomenal and on their own, but even better together. So as a request for folks in the audience, if you use one of these 5 but don't use the others, give some other ones a shot, give it a try. And one of my favorite things to talk about with the Power Platform is the journey that we've gone on together. If we go back to 2015 when we first announced Power BI relaunch and rebranding and talked about the Power Apps preview,
to launching Microsoft Flow and then renaming Microsoft Flow to Power Automate, or having Power Apps, having its name be split, so Power with a space and then Apps, or all the amazing capabilities like Power Apps moving from a desktop authoring environment to being in the cloud and in the browser, or the creation of user groups and user communities around the globe, as well as all the great concepts and capabilities that you've asked for, like Center of Excellence Toolkit and a unified admin center and a unified solutioning framework so you can deploy Power BI, Power Apps, Power Automate together in a single solution, all the way to now, where we have 5 products like the new Power Pages. We had a Power Platform conference in the US. We have a bunch of Power Platform community groups and sessions around the world. It's been an amazing journey over the last 7 years to go make this Power Platform dream and vision of making everybody a developer possible. And we have made a lot of traction with this vision. We are happy to announce that we have over 7.4 million developers using the Power Platform each month to create amazing solutions. This is a staggeringly large number. If this were a programming language, it would be one of the largest programming languages in terms of adoption out there in the world. And we're just getting started. I think this number can be 70 million or 700 million over time. Now that we've gone through this journey, we like to always take a step back at Microsoft and ask ourselves, kind of, why the Power Platform? Why do we care so much about what low code represents? Why is it so critical to the vision of Microsoft? And the reason is because the Power Platform truly empowers everyone to create amazing solutions. Apps, dashboards, chatbots, automations, websites. If you name it, if you think it, if you dream it, you can start to build it with the Power Platform. And this is what gets me out of the bed in the morning every day. And this is what keeps our team so motivated to build amazing features and capabilities for all of you. And if we look at how this fits into the bigger Microsoft mission, it's perfectly aligned. The Microsoft company mission statement is to empower every person and organization on the planet to achieve more. What does that more than the Power Platform? The Power Platform makes it so if you're a data analyst, a project manager, a SharePoint admin, a Python coder, a business user, or someone that works in a warehouse, or someone who works in customer care, or someone that is a banker, or a nurse, or a doctor, it empowers everybody to build solutions. And everybody is a really big number. It's developers, it's office workers, and it's the other billions of workers out there that don't work in an office and aren't developers. Just an amazing, amazing reach. And we see this across all industries and all countries. And that's why I'm so excited to be speaking with you from here in the US about all these great capabilities. And we can see it in our user group, in our digital community. We have over 400 local user groups on every continent around the world except for Antarctica. And we have over 1.4 million active community members every month online in our digital communities. There is an amazing set of folks out there using these tools to really do amazing things. And what we wanted to do is to keep expanding the people that we train and grow with for Power Platform tools and technologies. So that's why we announced the Power Up program for career switchers. It helps anyone from any background in any discipline make a career switch to become a Power Platform developer. And it's a program that allows people to learn at their own pace, say on nights and weekends, in addition to what they do each and every day for their main job. It provides a great way to do recognition and certification. So after you go through this program, you can more readily get a job in the Power Platform ecosystem. And it's a great way to introduce new people to a growing community. And what's amazing about this entire program is that we already saw 50,000 signups in the first 2 weeks for people who want to go through this training and reimagine their career. And we're asking the community to help proctor just alongside of Microsoft so we can reach everybody. And this sort of transformation isn't just at the community level. There's also a lot of amazing companies that have reimagined what they do with the Power Platform. BitZemi is an IT training center in Hiroshima, Japan that empowers and supports reemployment through the Microsoft Power Platform.
They started formally as an electronics business before eventually transforming into a training school back in 1989. And what they've done is really an amazing job running students through Power Platform skilling and training, and help people reimagine and transform their career based on all of this great content. And there's a great story of Riquito, who took just 3 months to become an IT professional from a sales role to become an RPA specialist with Power Automate. Just an amazing story. Or Colas. The Colas Group mission is to deliver innovative road and railroad transportation infrastructure. And as their business has grown and changed over time, they really had to go revisit their digital solutions. And what they identified was that the Power Platform is the perfect foundational tool and development accelerator to deliver results quickly and at a lower cost for lots of different critical use cases. They have a lot of amazing projects recently using Power Apps, Power Automate, and Power BI around automating legal processes, processing data related to pollution and remediation of pollution, and even creating a digital assistant to help report important data from the field. So an amazing story out there. Or Bolloré Transport and Logistics Group, if you forgive my pronunciation. They're a top 10 international operator, providing leading solutions and visibility along complex end-to-end supply chains. They touch every potential stop along the way with ports, logistics, and railways. And they were looking to optimize operational efficiency and bring more agility to local geographies to solve priority issues with digital solutions. And he deployed Power Platform to develop cost-effective critical solutions and establish a single center of excellence and 2 centers of development to provide security, governance, and a framework for their overall support. There's dozens of customized apps, there's thousands of active users, hundreds of new users getting started every month, and their tracking app allowed them to double their container capacity, reduce damage, and improve visibility and reapplication for other priorities. So an amazing set of stories, an amazing set of capabilities that have been leveraged to build transformative solutions with the Power Platform. And for my last comment, I just want to thank you again for the chance to speak. I want to thank you again for your time and energy and being such great fans and users of the Power Platform. I just want to let you know that everybody on the engineering and product side at Microsoft is incredibly grateful for everything that you do. Have a great rest of the sessions. Have a great rest of the conference, and look forward to connecting again in the future. はい、素晴らしいビデオでしたね。本当に皆さんもコメントとかツイッターとかでパワープラットフォームチームはコミュニティが大好きっていうメッセージがとっても刺さったとか、ビデオの最後もね、感謝で締めてたし、なんかパワープラットも本当に全ての人がより多くのことを達成するっていうことを体現する素晴らしいソリューションなんだなっていうのが改めて分かりました。思いついたらひらめいたら夢を見たら全部パワープラットフォームで皆さんが作れるのです。本当に。すごい。あと、事例紹介パートで日本の会社さん、ビットゼミさんが紹介されていて、素晴らしかったですねっていう感じでした。ありがとうございます。次は、あれですね。もしかしてビットゼミさんがいらっしゃってるんですか？はい。ではですね、次はですね、ビットゼミ社の吉田剛社長に、登場していただいて、ちょっと話をしていただきましょう。はい、それではよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。見えてますか？はい、見えてます。見えてます。はい、よろしくお願いいたします。びっくり仰天、言葉がありません。とても感激しています。ありがとうございます。ありがとうございます。今回ですね、取り上げていただいた内容なんですが、私どもは初級訓練をやっておりまして、で、求職者向けにですね、パワープラットフォームのトレーニングを行っております。で、なぜ、こういったことをするようになったかなんですけど、求職者の方、事務職を目指していらっしゃる方はとても多いんですね。で、オフィス製品が使えるようになりたいという方が来られるんですけど、一方で10年後、20年後もそれで仕事ができるのかっていうことを不安に感じていらっしゃる方がとても多いんです。で、一方世の中はですね、デジタル人材が不足しているということで、労働市場のミスマッチがありまして、
で、リスキリングっていう課題がありますけれども、在職者の方がですね、日常業務に取り組みながら、新しいスキルを身につけるのとても難しいと思います。で、そこで、少し社会の持ち場を離れることができる初級訓練生がですね、取り組むべきじゃないかというふうに考えまして、今回のようなトレーニングをさせていただいています。で、個人的にですね、私自身もパワープラットフォームの製品とか開発がとても好きでして、で、自分の初級フィールドからこれに取り組みたいというふうな思いがありまして、市民開発の育成にですね、取り組むことにいたしました。で、受講生の方に、どういった影響があったかというふうなことの話をさせていただくんですが、アプリを作成していく過程でですね、コミュニティとか、本当皆さんのおかげなんですけど、ブログとか、YouTube とか、多くの助けを必要とします。そこで、いろんな情報を収集してですね、スキル、お互いの知識をシェアして、相互に継続学習していくと、マインドセットを獲得できているっていうことが、とっても学習成果として大きいことだなというふうに思っています。それから、これまではですね、ツールは使うものだったものが作れるものっていう発想に変わるというふうなことから、ちょっと有能感が得られるんだと思うんですけども、その側の就職活動とかがですね、積極的になるというふうなことがあります。自分分野でも IT 分野でも転職活動にところは顕著なことだと思うんですけれども、就職した後もですね、視点が業務適用というところから業務改善というところに広がるので、自分事として業務効率というものを考えられるというふうなこともありまして、事務職として転職した方もですね、そういった点で今の業務を見ているというふうなお声をいただいています。いずれ市民会社になりたいというような思いがそうさせているんだと思うんですけども、まさにより多くのことが達成できるようになっていっているというですね、実感を持っていただいているのかなというふうに思います。そんな影響がありますということを皆さんにご報告をさせていただきたいと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい。吉田社長、先ほどですね、ちょっと質問をいくつかさせていただきたいんですけれども、はい。なぜ求職者向けにパワープラットフォームを通じてトレーニングを行おうと思ったのでしょうかっていう質問をさせていただきたかったんですけれども、もうすでにですね、将来に対して不安を感じていらっしゃる方が、ということで話をされていたので、じゃあちょっと質問を変えましてですね、受講生がですね、トレーニングを通じて、ここは面白いとか、ここは難しいというふうに感じている部分っていうのは、特に何かありますでしょうか。そうですね。やっぱり実際に自分が作ろうとしたものが動いた瞬間っていうのは、とても感動的なようですね。で、いろいろ試行錯誤する場面もあるんですけども、特にそれがなかなかうまくいかなかったことが、ブレイクスルーする瞬間があって、で、その時に知識が体系化されるというふうな場面なんだと思うんですけども、その時はとてもやっぱり感動するというふうなことをですね、お話をされていました。で、難しいところっていうのは、やはり機能がとても多いので、もう体系化されたものを自分がマスターしたっていう感覚がなかなか得づらいというふうなところはあるんだろうと思います。これが他のソフトとの学習の違いだと思うんですけれども、一方で機能全部知らなくっても、やっぱり動くアプリは作れるっていうところがありますから、まずはスモールな小さな成功体験をですね、積み重ねていただきながら、本当の市民開発者になっていただきたいなというようなことを思っています。はい、ありがとうございます。私はパワー BI の方を担当してるんですけれども、まさにですね、おっしゃってるようなことをですね、非常に同じだなというふうに感じておりました。やっぱ体系的に学ぶっていうのが非常に重要で、トレーニングを通していくことで、その中でのベストプラクティスを学ぶことができるといったところで、やはり自分であちこちですね、資料を集めてやるよりも、かなり効率化っていう意味では、非常に違うのかなというふうに感じておりました。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、ということで、次の、セッションはですね、Microsoft コーポレーションのバイスプレジデントでパワーアップスのトップをやっているライアン・カニンガムさんから、最新の情報をですね、お話しいただいて、アップデートと、あと考え方ですね、ロードマップどうやって考えているのかなっていうところも踏まえてですね、ちょっと、お話しいただこうと思います。
Hello, everybody. My name is Ryan Cunningham, and I lead the Power Apps product team here at Microsoft, and just thrilled to be with you today. Really excited that this event is happening, this Power Platform Conference in Japan, and that it's, sort of extending the energy that we've seen globally for Power Platform. Just a few weeks ago, we had a sister event in Florida, brought thousands of people together, completely sold out the room we had booked for it. And it was just so energizing to meet so many different people working with low code and working with technology from many different backgrounds, many different companies, and many different perspectives, all coming together to help each other and to build this movement up. And so I hope that everyone here today gets a similar experience and a similar energy from being part of this moment in technology history. And I would say it is very much a moment in history. We are seeing exponential growth of low code and a lot of change in the low code market. And Power Platform, and even more specifically Power Apps, is at the head of that pack. This is now a multi-billion-dollar business for Microsoft, growing faster than just about anything we've had in that category in a long time. And it's really driven by a lot of the general change that's happening in our industry and in our market, enabled by technology today. This recent article from NewsPicks, I love the way that they characterize, really the shift here is not just about technology, it is about a mindset. It is about changing our mentality from bringing people to technology, building their coding skills and making more software developers, but really turning that around and saying, how do we bring technology to people? How do we make software engineers more productive in the way that they do that? And how do we involve a lot more people in the process? And when we break down those silos and we get different types of expertise together around a table on one technology platform, a lot of amazing things can happen and be possible. And that's happening already today. Certainly it's happening in your organizations, or else you probably wouldn't be spending time in this event. But it's also happening globally. There are now almost 7.5 million people around the world just building solutions in low code every single month. That is a sizable chunk of the entire professional software development market already, and continues to grow exponentially every single month as we go forward. And for Microsoft, this is not a new thing. It's also not sort of on the side. This is really central to what we do as a company and how we're focused as an organization on the next generation, the next decade or more of business software. And if you zoom out and look at the decades that we have been at this in the past, these concepts are not new. Microsoft has been focused on making information workers and software developers more productive for a long time. Power Platform is very much the union of those two efforts in one technology stack. And that's not just a nice thing to say, it's literally how we're building the platform. Power Platform, and especially Dataverse underneath, is an abstraction layer over many underlying Azure services, is an easier way to put them together and scale them at high scale without having to configure every single individual component. And then in turn, we build that into our broadest productivity tools of Office 365, of Teams. Power Platform is just a tab in Teams, a button for approval, a button inside of SharePoint, and uses many of the patterns that people from that world are familiar with. And so by bringing those two things together, we have a huge opportunity to change the way that people interact with each other. And again, as you see the growth and the momentum, we are actively doing that. To put it in a historical context, we really think of this as a significant new generation for low code. If the 1.0 era of low code was the world of spreadsheets and simple databases like Access or Lotus Notes in the 90s or earlier, that was an amazing amount of utility and flexibility for individual people, particularly people without a computer science background. But
it had a lot of natural limitations. It was built in an era where there was no cloud, where everything lived on a desktop computer, which meant that the governance ability across that spectrum was very limited, and extending a solution when it needed to become more sophisticated had a lot of challenges, was very limited. As we roll into the 1990s and the 2000s and the internet and the cloud, we've seen a huge proliferation of individual point solutions to different parts of software problems. You have dozens of companies just focused on something like low-code business intelligence, dozens of companies focused just on RPA, dozens of companies doing app development or doing professional software development acceleration, many companies growing up out of a tradition in a CRM system or in an IT service management system. And all of those are great for their specialty. But they at some level actually make the fragmentation problem worse. Many of our organizations now have dozens or hundreds of SaaS tools living inside of the organization, some of them in the shadows, some of them mission critical, and stitching together a human process across them becomes a challenge. And that really becomes the foundation for what we think of as the next generation of low code, and where Power Platform is really focused. And it's really about bringing cohesion and connection across that fragmented landscape. By being able to connect to data, by being able to bring together people of different skill levels, and by being able to transcend the boundaries of individual silos of expertise. And at the core of that is really a vision of scale and a vision of trust and governance. If the 1.0 era was the era of fragmented individual files on everyone's machine, and the 2.0 era was the era of SaaS products and shadow IT, the 3.0 era is really the era of responsible managed environments. And we say that at the highest level, being able to bring visibility across what people are using is just a huge crucial capability of Power Platform. And it's a reason why a lot of organizations are going big and are encouraging people across the entire company to do this. And we have unmatched capabilities for that as Microsoft. Just the pure fact that every user of Power Platform uses their Active Directory identity, and is a known user in the cloud, and all of their activity is logged and monitorable and automatable, and that we can apply standards across a data estate, for data loss prevention policies, for compliance. Those are key advantages of the platform. And a lot of what we're doing in the engineering team is investing to make it easier to take advantage of those advantages. We've just released, in fact, just next week, as I record this, going to general availability, this feature called Managed Environments, which takes a lot of those core underlying capabilities and applies them as a managed service layer on your behalf, and proactively alerts and notifies admins and says, hey, here are apps and flows that are highly used in an environment that you might want to spend a particular amount of scrutiny and attention on. Here are apps and flows that are not being used, that have been unused for 60 days that you might want to clean up. Being able to activate that at the flip of a switch and have a proactive advisor assisting in the governance of Power Platform is really exciting and a really key part of our vision going forward. It's also a big part of how a lot of organizations are governing and managing low code at scale. I love this example from H&M, the global retailer, where they think about who participates in low code and what they're able to do as a segmented level of risk. And at the bottom of this pyramid, in the green zone, everybody can build whatever they want with two really important restrictions. There's a limit to what data sources you can connect to using data loss prevention policies. You really only work with data you already have access to that's already trusted and secured in the company. And they monitor the usage of your solution. As that solution goes from 5 users to 50 users to 500, that's a trigger that more scrutiny should be applied and more
commitment needs to happen from the part of the business that's building that application. And then as things work up, access to more critical corporate data, access to even professional development resources to help out, the level of commitment goes up along with it. But what's beautiful about this is that, you know, this is an old screenshot. You know, at this point, H&M had 2,337 apps built by 525 people. You know, some IT people will look at that and get terrified. You know, hey, that's way more sprawl than we want. On the flip side, you know, those 2,000 applications, they didn't come out of thin air. They weren't invested yesterday. You know, they were all business processes that already existed in the organization. You could just never see them before. You know, they looked like files. You know, they looked like shadow IT. Now you know exactly who built them, exactly what they connect to, exactly how many times they were launched yesterday, whether any errors were fired, how many milliseconds it took, and all of that you can use to build programs around and build support around. And you know, those 525 people building apps, those are 500 people actively trying to make the company better, actively trying to make the organization more efficient, who were not hired as software engineers. And the cost and investment to support that motion, you know, to make those people more effective and more efficient, has a much higher ROI than the prospect of trying to shut them down or leave them to their own devices. And that's why organizations like this, you know, are really invested in a center of excellence, or a center of enablement, as they call it. You know, the ability not just to police low code, but encourage it, support it, inspire it, you know, is becoming an increasingly important part of the equation for many organizations around the world. And I know many of the organizations in this room as well. You know, and a really key part of that, and an extension of that, is the ability to see across and connect across many different data sources. You know, again, if the low code 1.0 era was about files, you know, spreadsheets, small databases, and the 2.0 era was really about silos and islands of backend systems, the 3.0 era is defined by integration and interconnection broadly and horizontally across the organization. You know, that's why we've invested so heavily in, you know, what is now more than 800 connectors to existing systems and growing every single day, well on our way to 1,000, and many different ways to integrate with those systems, you know, directly via API, via RPA bots, via custom connectors when an out-of-the-box connector doesn't exist, and importantly, the ability to hybridize those data connectors with, you know, all of the existing benefits in Microsoft Dataverse, which is the full platform we run under our most sophisticated business applications, you know, becomes a really key extension of the governance moment, and the ability to, you know, to really synthesize across all of the different systems inside of a company today and do something at a higher level of value is really critical to low code 3.0. The last part I'll touch on, and then we'll wrap up and go to other sessions, is you know, maybe the most exciting part to me is really how we're changing the relationship of who participates here and how they participate. You know, and if the 1.0 era was defined by tinkerers, by novices or amateurs, and the 2.0 era was defined by narrow specialists in one part of software development, in business intelligence or an RPA, you know, the 3.0 era is really a coming together of people as well. You know, the ability for software professionals and business professionals to work together in the same tool set, you know, radically changes how we build software today. You know, we spend a lot of time as software engineers trying to take expertise out of the head of a user and put it in the head of a developer and hope that the right thing comes out the other side. You know, but by being able to break down that wall and treat, you know, users and business people as collaborators, not as research subjects, you know, we can drive a whole new type of efficiency in the way that we innovate and build. And look, we're building that right into our products. You know, we just announced the ability to do co-authoring, rolling out now for modern Power Apps. You know, this is revolutionary, not just for low code, but really for software development in general. You know, where most professional software developers today work in a very solitary and asynchronous way with each other. You know, they check out code, they build it locally
eventually, they merge it back into a main branch. And that's just a huge opportunity for us to shorten the cycles of iteration for everybody around the table. We're also really excited about what collaboration can do for users. And one of the things we just announced at our conference a few weeks ago is cards for Power Apps, the ability to develop adaptive cards in low code, which become micro apps, micro experiences that embed into Teams, embed into Outlook, really go into places where sometimes you don't need a full screen business application, but can accomplish a task with a much smaller snippet of experience. And that's a really exciting part of our broader vision for collaboration as well. And I would say, these two things together, combining professional developers with business experts and building apps that are more collaborative for end users, are really a defining factor of how a lot of customers are driving innovation on the platform as well. I'll share one last example. Xiaomi, has one team and one suite of about 15 Power Apps that are used by more than 30,000 frontline retail workers all over the world. Everywhere from Europe to the Middle East to Latin America to Asia. 90 individual markets are served by this solution, and they have less than 10 people on their team building it. Doing this in a true fusion team, a mix of people with software development expertise and expertise of what it means to make that frontline retail worker more productive. And that team of professionals was able to get to market in 6 months across that massive global scale. And a lot of the reason, if you look at their video, they've got a great one we can share, is not just about the time to market from a software point of view. It's also about how they arrive there. It's about doing it in a compliant and responsible and high scale way. By building on top of the Microsoft cloud, by building on top of Azure data centers that are geo-resident everywhere and have more than 80 compliant certifications, and then by using Power Platform as a way to implement all of that more efficiently, they're able to get to market much faster, and they're able to arrive there in a way that is far more scalable than rolling it all on their own. And so that spectrum of kind of bottom up, building a community in a center of excellence, but then also using technologists and software professionals in a new way because of those tools. That's ultimately the exciting piece that's going on in rooms like this one and communities like this one today. And that's the thought that I'll leave you with. Power Platform is fundamentally built on community. And that's not just a nice thing to say. We iterate so closely with the input of this community, and we have, changed our engineering roadmaps and driven innovation in the directions that people need to be successful. And the special thing about this community is, we're not just a bunch of software users. We are changing the way the world works. Every single app, every single automation, every single virtual agent and bot, we are making our organizations more efficient. We are making our coworkers more effective. And that's an exciting moment. That's an exciting thing to be a part of. So I will leave it with that thought. Thank you for being part of this community. Thank you for being part of a much broader change in the technology industry and in the world. I'm honored to be part of it with you, and I cannot wait to see where you go with it next. Thank you all, and have a great event. はい。ライアンさん、ありがとうございました。すごく、エネルギーのあるプレゼンテーションでしたね。パワープラットフォームって日々進化していてですね、より多くの企業がビジネスインパクトを、ライアンさんのですね、この、プレゼンテーションを見てよくわかりました。先日、マイクロソフトの CEO の、サティアさんがキーノートで話をしてましたけれども、もはやですね、世の中はデジタルトランスフォーメーションからデジタルインペラティブ、日本語にしますとデジタルの必需性というところに、なっていくというところなんですけれども、パワーアップスに限らず、アプリがですね、人々に近づいてきているなと、そういう現実がそこまで来ているなというふうに感じました。はい。ではですね、次はまどかさんにバトンタッチをします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ次は、スティーブンさんですね、マイクロソフトのまたバイスプレジデントでパワーオートメイトのトップの方で、なんとシアトルからライブで、シアトル今夜とかですよね、シアトルからライブで参加してくださっています。
で吉田さんが適宜英語、日本語の通訳をしていただけるということで、ありがとうございます。よろしくお願いします。お願いします。お願いし Hey, ます。 Stephen, would you like to turn on your mic and your camera as well? Great. Is this coming through? I can hear you, but You your can hear me? camera seems to be black. Now I see you, yeah. Yeah. Great. Wonderful. If you do a quick introduction of yourself? Sure. Yeah, absolutely. So, hi, everybody. My name is Stephen. I am the Vice President of Microsoft Power Automate. 皆さん、こんにちは。私はバイスプレジデントでパワーオートメイトを担当し、スティーブン・シティアノです。I've been working on Power Automate since basically we created it. It was originally Microsoft Flow, and been in the automation space and really excited to talk to you all today. 私はパワーオートメイトが生まれた時からずっとここに製品に携わっていたんですけど、もともとはマイクロソフトフローだった製品ですね。その時からやっていました。Great. So should I go ahead and present then? Oh, and we'll switch over to Eric's and then move to yours. Yeah. Okay, great. じゃあ、千代田さんお願いします。はい。じゃあ、続いてエリックさんのご紹介ですかね。はい。はい。エリックさんは小松製作所のオーストラリア支社でデジタルアーキテクトとして2011年から勤務されていますと。すごい。で、オーストラリア支社のデジタルビジョンに基づいた IT アーキテクチャの設計を担っていらっしゃいます。で4週間で1200枚の請求書確認業務を自動化した体験を共有。で、4週間で1200枚の請求書確認業務を自動化したんですって。素晴らしいですね。そのお話などしてくださいます。よろしくお願いします。Okay, thank you. So Eric, would you like to start off your presentation and do a quick introduction of yourself as well? Oh, you're on mute, by the way. Eric, you're on mute. Let's try that again. Hello, everyone. My name is Eric Chang, and I'm a digital solutions architect for Komatsu Australia. はい、こんにちは。私はエリック・チェンです。小松製作所でデジタルアーキテクトを担当しています。It's a pleasure to be here to be able to speak to you and to be able to share with you our journey on the Power Platform and specifically Power Automate and how we've solved our business challenges. 今日皆さんにお会いできることを光栄に思っています。今日私はですね、このパワーオートメイトの自動化を通じた旅について共有させていただければなと思っております。So do you want me to, are we switching back to Steve? No, if you could share your screen and carry on with the... Oh, okay, go through it. Yep. Yeah, so I'll share my screen now. 今から画面共有の方をしていただきます。Yeah, we see it now. Okay, great. So I want to share with you a big challenge that we had at Komatsu prior to using Power Platform. まずですね、小松製作所で問題になっていた非常に大きな課題をですね、共有させていただいて、パワーオートメイトの前はどうなっていたのかということをお話しできればと思います。So at Komatsu, we receive over 52,000 invoices per year across our global OEMs and our local suppliers right here in Australia. 小松製作所では年間52,000枚の請求書をグローバル、そしてローカルの現地のですね、ベンダーから入手していたのですけども。And all these invoices are received by a small team of 3 people in our parts department. で、この請求書はすべて3人体制の請求部門で対応していたんですね。So when a customer orders a part from us, or we need to order a part as part of working on our customers' machines, that's really where all these invoices come from. で、皆さんのお客様のですね、機械等をで何か対応していたりとかする場合にパーツを発注するんですけど、そのパーツの請求書だったわけです。And when the team receives these parts, these invoices, they
execute a very manual and repetitive process known as invoice fixing. このチームでは請求書を入手するんですけれども、そこで対応するその請求書の修正業務がですね、非常に反復的で手作業になっていたわけです。And what the team does is they monitor the inbox for these invoices, and then they will download these invoices and file them away. でこのチームで何をやっていたかというと、そのメールボックスに受信した内容を確認した上で、添付された請求書をダウンロードしまして、でそのファイルを各自ローカルの方に保管するということをしていました。And then what they'll do is for each of these invoices, they will open each invoice up and copy the information from these invoices into a Excel spreadsheet template. でその請求書の内容を各自開いていきまして、その開いた内容をですね、コピーして、でそれを Excel の表にまた貼り付けるということをしていました。And once that's done, they'll validate the information against a purchase order report, which they'll download from another system and then perform a series of VLOOKUPs and macros. でその内容をですね、発注書のレポートシステムがあるんですが、そこからダウンロードしまして、で照らし合わせを VLOOKUP 等で行っていました。And finally, they'll go into an AS400 mainframe system to process these invoices, which then triggers some of these downstream processes like goods receipting and the ability for us to pick orders and send them to our customers. で最終的にはメインフレームシステム AS400 で実行されたものをこの請求書情報を入力しまして、でその後続になりますプロセスとして実際のその製品の部品の受け入れだったりとか追加の発注ですね等の処理につながっていたわけです。And as you can see, it's a very manual process. And what it does is it places a lot of stress and pressure on this small team. このプロセスはご覧いただいております通り、非常にマニュアルで手作業なプロセスだったということもありまして、この3名体制のチームに対しては非常に負荷が高い、ストレスのかかるものでした。Because it is a business critical process where if we don't perform it, our customers may not receive their parts and get their machines back up and running again. It means that if someone in a team is away, sick, or on holidays, the workload then really starts to hurt because the workload doesn't go away. このプロセスは非常にミッションクリティカルなプロセスということもありまして、お客様がこのプロセスを完了しない限りは、そのパーツを受け取ることができないということもありまして、この3名体制のメンバーの1人がですね、もし病気だったりとか、あと休みに入っていたりとかとした場合には、さらに他のメンバーに対して負荷がかかっているという状況になっていたわけです。So what we've done is we've selected a pilot supplier from our 259 OEMs and suppliers, and we decided to automate this process using Power Automate and AI Builder. で私がじゃあ試みた内容としましては、パイロット導入として259の OEM のサプライヤーから1社を選びまして、そこでパワーオートメイトと AI ビルダーを活用して自動化を図ったわけです。So this is a high-level solutions architecture of the solution, and we'll look at a video in the next slide. でこちらが、アーキテクチャの材料図になっていまして、この後の動画でですね、詳細を説明させていただきます。What we've done is we were able to use low code to build a Cloudflow that would monitor the inbox for our invoices. でここではクラウドフローを活用して受信したメールの内容を監視しています。It would then send these invoices to a custom trained AI builder model to extract information from these invoices. でこちらはAI モデルを事前に作ったものに対してですね、その請求書の情報を送って、その情報等を抽出するということをしていました。And we were also able to replace the manual validation and checking process of VLOOKUPs and macros by importing our purchase order report
into our Azure Synapse Data Lake. そして、Azure Synapse のデータレイクに事前に PO、その発注書のレポート情報をインポートしておくことによって、今までマニュアルで確認していた作業、VLOOKUP 等の作業が完全に置き換わり自動化することが可能になりました。And finally, it will call two desktop flows, which provides the UI and terminal emulation to perform the processing in our AS400 mainframe system. そして最終的には2つのデスクトップフローを呼び出しまして、UI の自動化、そしてターミナルエミュレーターを活用した AS400 の入力等も自動化することができました。So this is the Cloudflow that's at the center of our automation. And what we've done is we've built a Cloudflow that runs on a recurring trigger. でこちらが、クラウド構築した実際のクラウドフローなんですけども、このクラウドフローにつきましては、定期的に起動されるような、タイマーを、設けています。And what the great thing about the Power Platform is that it's integrated tightly with the rest of the Microsoft ecosystem. And as you can see here, we're able to leverage other Azure services like Key Vaults to ensure that we adhere to best practices when it comes to security. でこのパワープラットフォームの素晴らしいところに関しましては、マイクロソフトの他のエコシステムとの統合が非常に強化されているという点でして、ベストプラクティスをもと Azure Key Vault を活用して、機密の情報を暗号化するということができました。And you can see we were able to do this using the out-of-the-box connectors and without having to write any code at all. でご覧の通り、こちらでは、標準搭載されているコネクターだけを活用するだけで、このフローを実行することができました。The Cloudflow is able to connect to our shared mailbox, as you can see, to download these invoices. で、このクラウドフローは、共通メールボックスを、開きまして、そこからメールの情報を、取り出しています。And once it downloads these invoices, it will send it to a custom trained AI builder model that you can see here. で、添付されていたファイルは、カスタムのその AI モデルに、送られまして、こちらでその AI モデルの詳細が、確認いただけます。AI builder consists of a lot of out-of-the-box models, but we chose to create a custom trained model to suit our specific needs and purposes. AI ビルダー自体にも標準搭載されている AI モデルもあるんですけども、今回この用途に合わせたカスタムモデルを構築したんです。As you can see, the model is trained to extract information from the header and the table or the details of the invoice, including invoice number, the date, the purchase order, as well as any dollar amounts of the invoice. でご覧の通り、ここの構築した AI モデルでは、請求書の伝票そのものと明細も出力することができるようになっていまして、例えばですけども、請求書の請求書番号、また請求日、発注書番号などを抽出しています。And the great thing about AI Builder is it's very easy to use. We don't need any specific data science or machine learning skill sets. Anyone can go in there and actually start building these models. でこの AI ビルダーの非常に素晴らしいところはですね、特に機械学習の知識やデータサイエンティスト等の知識等もなくですね、こういった AI モデルを構築することが可能なわけです。You can see we have a 94% accuracy at the time of recording. When we went live with our process, we were able to retrain our model with additional invoices and get the accuracy back up to 99%. Again, all without specific niche skill sets. で、こちらの動画では 94% の精度で、認識されていることが分かりますけれども、実際に本番環境で展開するにあたっては、追加の請求書情報を添付して学習したことによって、精度がですね 99% になりまして、この精度を上げる行為においても、特に事前の知識等なく実現できたわけです。One of the great things about automating using the Power Platform is that we were able to refine the process. So as you can see here,
the 20, 30 steps that it took previously to do VLOOKUPs and macros to validate our purchase order report has been replaced by really a single action to query our Azure Synapse Data Lake. で、このオートメーションをパワープラットフォームで、実行しなければですね、このプロセスは23ステップが、存在したわけです。23の手順を沿わないといけなかったんですけども、これを活用したことによって、それがすべて、なくなって、効率化されたということになります。So at the end of the process, it will file the emails away and it will call the 2 desktop flows, which we'll see very shortly. で、ここで、処理が終わりましたら、E メールが、アーカイブされまして、デスクトップフローの方が、呼び出されます。So the first desktop flow will upload the CSV file of invoice data into our mainframe system using this web portal. で、1つ目のデスクトップフローではですね、CSV の、ファイルを、取り込みまして、この、請求書データがメインフレームシステムに取り込まれるようにしています。And the second process, which you'll see, is the processing of invoices into our AS400 mainframe system. で、2つ目の、プロセスに関しては、このインボイス、取り込んだインボイスに対しての AS400 での、処理を実行しています。As you can see, the automation is able to use the standard emulation to an automation to enter invoice data very quickly and very accurately. で、この自動化に際してですね、標準搭載しているエミュレーターを活用して、自動的にデータを入力している仕組みになっています。So what was the impact of automating this process? Well, by automating this process for our first supplier, we were able to really give back 300 hours back to our processing team and automate the processing of over 1,200 invoices. で、この1つ目の、サプライヤー、仕入れ先単体でですね、300時間、節約することが可能になりまして、1200の請求書が、これによって自動化することが、可能になりました。And keep in mind, this is really just the tip of the iceberg, right? It's really the first of our many suppliers and OEMs that we're going to be automating into the weeks and months to come. で、これはご覧の通り、1つ目の、まだ請求先になりますので、他のこれからの OEM、そして請求元も含めますと、さらに大きいインパクトがもたらせると、将来的に思っています。And finally, for us, we're able to now really help that processing team relieve and reduce some of that stress and pressure I talked about earlier. Rather than manually processing these invoices, they're now just providing oversight and managing this automated process and managing the exceptions. そして、この実際に請求処理を行っていたチームに対しても、もちろん非常に助かりまして、まずストレスですね、この業務を行う上でのストレスが大幅に軽減されまして、で手動で行っていた処理が今自動化されたことによって、全体的にどの進捗かということを確認するだけで済みますし、もしミスが発生した場合は、その対応だけ行えばいいということになりました。Great. Thank you for listening, everyone. では皆さんご清聴いただきましてありがとうございました。Well, thank you, Eric, for presenting here. No problems, Taiki. Okay, so since we have Stephen in the call as well live, it'd be nice if Stephen, if you could have any questions. まずせっかくですね、今日スティーブン・スティアーノさんも参加いただいているので、まず彼から質問、もし何かありましたら、エリックさんに聞いてみたいと思います。Yeah, that was a great demo. It really showed lots of different components. I'm curious, if something went wrong, how did you kind of figure out how to fix it across all those different components? Yes, まず Stephen. 一つ目の、sorry, let me just translate. まず一つ目の質問ですね。まず非常に素晴らしいデモをお見せいただきありがとうございます。で、本当にいろんな様々な部品、パーツを活用して自動化されたことが分かりますけれども、もし何か問題が起きたときには、どのような対応をされていたんでしょうか。Sure, Stephen.
So what we did as part of implementing our first process was to also implement the automation kit. で、まず一つ目に行った導入の際のステップの一つがですね、オートメーションキットというものも合わせてインプリメントしました。And for us, the automation kit allowed us to provide support or more proactive support to our automated processes so that if something went wrong, we're able to go in there and diagnose the issue and get it back up and running as quickly as possible. このオートメーションキットを行うことによって、能動的なサポートを行うことができるようになりまして、もし問題が起きた場合にですね、素早くこの問題を特定してですね、原因を特定して、回避することができるようになりました。And also because Power Automate is so easy to use, we're able to skill up the rest of the team very quickly, and they're now able to provide support of this automated process at any time. でこのパワーオートメイトが非常に利用方法が簡単ということで、簡単に他のメンバーにもスキリング、教育することが可能になりましたので、それでサポートもしやすくなりました。That's great. And one other question, what would you say, surprised you the most as you were adopting the platform? まず、もう一つ質問なんですけども、びっくりしたこと、このツールを導入してどういったことにびっくりしましたか？ One of the things that actually surprised me the most was how easy it was to actually get up and running, to get started. We were able before using Power Platform, we didn't have any licensing, we didn't have any infrastructure, we didn't have any training. And by the end of really 3 weeks, we had this automated process up and running. 一番私にとってびっくりしたのが、やはりこの立ち上げるまでのスピード感、そして簡単さっていうところが非常にやっぱりびっくりしたところでして、パワーオートメイトを利用する前は、そもそもパワーオートメイトのライセンスを持っていませんでしたし、トレーニングも受けたことがありませんでしたが、この直感的な操作によって、これを素早く構築してですね、たった3週間でもう動くものが出来上がっていたっていうことがびっくりした点です。And also really, again, what surprised us even more was there was so much training material from Microsoft Learn, which was in detail and freely available. And the designers and the product itself, the platform, it's called a platform for a reason. Everything is connected to one another, from Power Automate, Cloud Flows to Power Automate Desktop to AI Builder. We didn't have to go and purchase different systems and applications to perform that automated process. もう一つ私がびっくりした点っていうのが、そのマイクロソフト LAN に掲載されているそのトレーニングマテリアルが無料で提供されていること、そしてその製品ですね、プラットフォームという名前がついていますけれども、本当にその理由として、クラウドフローもありますし、そこからデスクトップフローにもつなげられ、AI ビルダーにもつなげられ、これら別々のサービスですけど、別々の機能ですけども、それら個々のサービスに対して何か別途購入する必要もなく、全部一気通貫でつなげられたというところがびっくりしました。Okay, so from here, I'm going to move on to the floor for Q&A. Eiki, would you like to pick up some of the questions here? ということで、今から、水さんがですね、他の視聴者の皆さんからも、いろいろ質問をピックアップしていきたいと思います。はい、ありがとうございます。ちょっとあれですね、日本語だったり、英語だったり、混乱していますけれども、ではですね、まず日本語の方から、質問は3つありましてですね、最初がプロジェクトで最もハードだったプロセスは何だったか、データを集計する部分か、あるいは、ワークフローのロジックを作る部分かというところなんですけれども、Hi Eric, this is Eiki from Microsoft, Power BI Cat speaking. It's nice to meet you. Welcome. We have actually have a few questions. The first one is on the chat window. I think you can see that one too. What was the hardest process in the project? Was it the data aggregation part or creating the workflow logic? Anything? Believe it or not, the hardest part of the project was really
taking the initiative, right? Sometimes people think, oh, it's going to be too hard or it's going to be too difficult. And once you take that first step, like I said before, there's so much training, there's so much information available about the platform. But with that said, the data aggregation itself, we have a very good data analytics team, which helped us with the importing or the ingestion of the reports into our data lake. So I would say, it was fairly smooth sailing for us, really. Oh, that's great. この翻訳で私がやったらいいですかね。大樹さんやります？どっちも大丈夫ですよ。わかりました。簡単に言いますと、やはりこのイニシアティブを取るところっていうところですね。最初はやっぱりこれって難しいんじゃないのっていう話なんですけれども、ただそのトレーニングだったり、様々なマテリアルがあったので、そこは問題ありませんでしたと。で、さらにそのデータの集計する部分に関しては、社内にですね、すごくいいデータアナリティクスチームがあったので、その部分に関しては特に問題ありませんでしたというところです。Thank you very much for answering this first question. And we have another one, which is, これは2番目の質問なんですけれども、秘密を守りつつ流れからアクセス、フローですね。フローですかね。からアクセスできるようにするにはどうしたら良いのでしょうかというところなんですけれども。Okay, the second question, how do you protect the secret while making it accessible from the flow? Yeah, sure. So as you saw earlier, at the beginning of our flow, we connect to Azure Key Vault. And basically what we do as part of that is to really just have a reference, and it will talk to Key Vault and it'll ask, hey, what's this secret? And Key Vault will talk to Power Automate behind the scenes without diverging these secrets. So if we have any, people in the business that we want to develop these Power Automate flows, we can also keep these secrets relatively safe without having to share what the passwords are, but more so just a reference to the passwords. Okay, thank you. 先ほどですね、デモの方でも、スライドの方でもありましたけれども、Azure Key Vault の方を通してですね、この、セキュアにですね、この流れをキープできるようにしていますというところでございますと。Okay, the last question, I think it's the last question, right? 最後にですね、99% の精度に高めるのは大変そうなんですけれども、もし工夫したことなどがあれば教えていただきたいです。It seems to be very difficult to increase the accuracy to 99%, but we would like to know if there are any innovations you have made. From talking with the AI Builder product team, and there's a lot of new announcements that has been made through the Power Platform and from Conference and from Ignite. So what I would say is check out those announcements. There are sort of a lot of new features that's been announced. However, with that said, one of the key challenges we've had, and again, it's a new feature that's been announced, were multi-page tables. Sometimes invoices spread across multiple pages, and it's actually a great new feature that we were keen to adopt. Another great feature is the feedback loop. When you read invoices and it might be under a certain threshold or certain accuracy threshold, we're now able to route these back to AI Builder for training and for valid verification. So I would say check out those new features from AI Builder. はい。大樹さん、この辺ちょっと僕全然わかんないですけども、なんか代わりにやってもらうことで可能ですか？ごめんなさい。すみません。一つ目メモを取り損ねました。なんか新しい、機能ですね、確認してもらって、マルチページテーブルとこのフィードバックループというものをぜひチェックしてくださいみたいな。はい。そうですね。マルチテーブルに関しては、スティーブンのセッションの後でお話が出てくるので、ちょっと割愛しちゃおうと思います。2つ目が出てこないので、説明しますと、そのフィードバックループというのは AI ビルダーの機能の一つでして、そこで、特定のその精度を下回った場合にですね、その AI モデルを、改善するとか、そういったことが簡単にできる、ツールキットになっています。それが、便利だったと彼は言ってました。Okay, thank you very much. So next up, Daiki-san. Yes, so now we'll move over to Stephen
on this, on your session now. ということで、今から、スティーブン・スティアーノさんの方からですね、登壇いただこうと思います。Thank you, Eric, for presenting once again, and I hope you continue to look at Stephen's session as well. Great. Thank you. So today I'm going to be talking about a little bit of a journey through automation, some of the different phases that we see, and some of the new capabilities inside of Power Automate in the platform. 今日はですね、いろいろなその、自動化の道のり、そして、自動化においてのロードマップ、新機能等について、今日お話ししていきたいと思います。So I'm going to start from where automation begins. And one of the places that you can learn about automation in your organization is by using Process Advisor. Process Advisor helps you to understand different processes in your organization, and there's two capabilities, task mining and process mining. まずは最初にその自動化を始めるにはっていうところについてお話したいと思います。まず最初に始めれるのがプロセスアドバイザーを活用したところなんですけども、プロセスアドバイザーでは様々なプロセス、業務プロセスを理解することができるようになっていまして、タスクマイニングとプロセスマイニングという2つの機能を用意しています。So task mining helps people to understand individual tasks. It has a recorder that runs on your computer that pays attention to a task and then gives you a map of that task as well as recommendations on how to automate it. まずタスクマイニングなんですけど、タスクマイニングでは、個々の、一つ一つのタスクについて、理解するにあたって利用できるものでして、標準搭載されたそのリコーダーを使ってステップを実際に、キャプチャーしていきまして、そこで、そのタスクがどういったものかというマッピングを行えるようなものになっています。But some tasks are bigger, or some processes are bigger than just one task. So we also have process mining, which lets you ingest logs from systems of record like SAP or Dynamics, and then to understand those end-to-end business processes that touch on every single system. ものによってはタスク単体ではなくて複数のタスクが存在したりすることもありますけども、そういった場合にはプロセスマイニングを活用し、Dynamics とか SAP などの基幹システムのログをインポートすることによってですね、業務プロセスの隅から隅まで見ることが可能になっています。So together, these two capabilities make it possible to look at an existing organization and understand how to improve processes and how potentially to automate away some of the bottlenecks of those manual processes. ということで、この2つの機能を組み合わせることによって、どういったプロセスを改善するのか、そしてどういったところを自動化できるのかということを特定することが可能になるわけです。Another way that you can figure out where automation opportunities come from is by asking people in your organization. So we have an innovation backlog where people can submit ideas of potential automation opportunities. もう一つが、実際に皆さんからの、投稿を、集めるということもできます。この、オートメーションを、行うにあたって、イノベーションバックログというものを、活用したらですね、そこで皆さんに投稿いただいて、自動化のプロセスを集めていくことができます。What's great about this is you can also ask people what the business impact of the automation opportunity is. So you can be data driven in terms of what capabilities to automate for the organization. このツールの良いところは、その過去の自動化のリクエストに対してですね、どういった業務インパクトをもたらすことができるのかというデータドリブンな形で評価することができるのです。Okay. Now, once you've figured out what to build, then you need to use the capabilities of the platform to actually build it. And Power Automate is a expansive platform. It's not just an island, but it brings together all the different layers of the Microsoft stack, as well as the ability to connect out to hundreds of other services as well. そして、何を作るか、自動化させるかということを特定したら、いざ、実際に、その自動化を行っていくことを、やるわけですけども、パワーオートメイトは単体のサービスではなくて、いろいろな拡張性をもたらしていますので、独立したものではないわけですね。
ということで、こういった形でですね、様々なシステムとつなぎ合わせるということもできるようになっています。There are three main areas of what you can build in Power Automate. The first is RPA. And RPA lets you automate tasks on people's desktops. These could be legacy systems or modern systems. So in the presentation from Eric, you saw a terminal service that could be automated with RPA. ということで、このパワーオートメートで主にできることは3種類あるわけですけれども、1つ目は RPA のところでして、デスクトップ上に行われているタスクを自動化させることができ、モダンなもの、そしてレガシーなものが両方とも対応できますけれども、エリックさんが実際に行っていたものはレガシーのシステムでしたね。Then there's DPA, or Digital Process Automation. This represents the cloud flows. And in Eric's presentation, this is what had that trigger that listened to the email and then went off and actually triggered actions in Dataverse as well as started those desktop flows. そして2つ目が DPA、デジタルプロセスオートメーションの略ですけれども、こちらはクラウドフローに当たります。ここではエリックさんは先ほどのデモでは、E メールをトリガーにして自動化を起動するということをしていましたけれども、そういったところで活用することができます。And then finally, there's AI, which makes it possible with AI Builder to pull in content from unstructured data sources. そして最後に AI がありますけれども、そちら AI ビルダーになっていまして、非構造化のデータ等でも対応することが可能になっています。Now, today building with the Power Platform is even easier because we announced last week at Ignite the ability to describe in a simple sentence what you want to be built, and we will actually build that automated flow for you. そして、先週、今までもパワープラットフォームで構築することは簡単だったんですけども、さらに、簡単になりまして、先週の Ignite ではですね、実際にその説明文を入力するだけで、勝手にフローが出来上がるという機能が追加されました。What's really exciting about this is it lowers the barrier of people getting started because you don't have to understand how to use the flow experience you see here. You just describe what you want and then fill in the appropriate fields for the flow, and the flow will be automatically generated. これによってですね、初心者の皆さんにもさらに敷地が下がりまして、何を作りたいかということを記述し、そして必要な必須事項だけを入力するだけでですね、パワーオートメートのフローが、クラウドフローが出来上がるということになっています。One of the other ways we're including AI is by helping people to write expressions inside of Power Automate. So you can describe a data transformation by providing what the original example is and the output example, and we'll create an expression that goes from the original to the output example. もう一つ AI を活用した例が、パワーオートメートのエクスプレッションという式の機能になります。ここではですね、ご覧いただいている画面では、データの変換を行っているわけですけれども、サンプルの元データ、そして出力したいデータの例を入力することによって、自動でその該当する式を生成してくれるというものになっていまして、式の仕組みを理解しなくてもですね、作ることができます。So, one other note, Power Automate Desktop actually supports two different ways to run. It can run attended, which is when a system, you have a user who clicks a button and it runs on their PC. It also supports running unattended on automated machines inside of Azure. そしてもう一つを、ご紹介したいのが、そのパワーオートメイトデスクトップには4デスクトップには2種類のタイプの実行方法がありまして、アテンデッド型です。対人型では、ユーザーの目の前でですね、その自動化を行うことができるようになっています。でもう一つが無人型なんですけども、こちらは Azure 等のシステムで自動的に、完全に自動でですね、実行させるというときに活用するものになります。So, we talked about RPA here, DPA, of course, the other capability is AI Builder. And AI Builder makes it possible to pull all types of information in and then use that information building an app or building a flow or putting data inside of Dataverse.
で、今までそのクラウドフローとデスクトップフローをご紹介しましたけど、3つ目がその AI ビルダーのところでして、パワーアップスの中に組むこともできますし、パワーオートメイトの中にも組むこともできますし、データバースにですね、データを書き込む際にも活用することができるようになっています。So there's some new features in AI Builder that we announced at Ignite. One of them is the support for many languages, including handwriting. Even, of course, Japanese handwriting now can be interpreted with AI Builder. そして AI ビルダーにいろいろ Ignite での新機能が搭載されたわけですけれども、一つが、たくさんの言語にの対応になります。そしてその中にはですね、手書きでの日本語の、文字品質もですね、含まれているわけです。Another new capability is the ability to support complex tables that can even be split across multiple pages. You can see here how easy it is to describe and label a table inside of AI Builder. でもう一つ追加された新機能としましては、テーブル型ですね。この、テーブルがありますけども、表形式になっているものが複数ページにまたがるものでも、このようにご覧いただいています通り、簡単にですね、認識させることが可能になりました。Finally, we also support unstructured documents, which are documents that don't have a fixed layout, but you look for specific text in the middle of the document, such as dates or numbers or names, and it can extract that content that you can use inside of your flow. そして、最後にですね、ご紹介したいのが非構造化文章の一般公開になります。こちらはですね、特定のレイアウトとは違いまして、バラバラになった、こういった文章でもですね、特定の日付や文字列、名前等を抽出することができまして、後続のフローで活用することができるようになりました。Another thing I want to talk about is our connector ecosystem. We have over 800 connectors today between first and third-party connectors, and we have some new capabilities that I'm excited to talk about for connectors. そして、もう一つお話ししたいのがコネクターのエコシステムになります。我々は800種類以上のですね、コネクターを提供していまして、これはマイクロソフトが作ったもの、そして第三者が作ったものをコネクターとして、用意しているんですけども、今日はそのコネクターに関連のアップデートもご紹介できればと思います。First, you can import a Postman collection, which is an API log of any API. We also now support OpenAPI v3 as well to import. Even more exciting, you can actually use custom C# code in your connectors. So if you want to write custom logic and call that from a flow, you can just put that in a custom connector and write it in C# and then use it. そして、追加されたのがですね、ポストマンの、コレクションを使ったインポートにも対応、しまして、API のログ、どんなものでもですね、インポートすることが可能になりましたし、OpenAPI のバージョン3の方でもですね、対応しています。もう一つ追加されていますのが、カスタムで C# コードを書いてですね、それをコネクターの一部に組み込むことも可能になっていまして、もし何かカスタムでロジックを作成したい場合にですね、このフロー、カスタムコネクターを利用してですね、その C# のコードを実行するということもできるようになりました。One of the most important areas to connect to can be legacy systems like SAP, and we have a dedicated effort to create high quality SAP connectivity. そして、我々が最も重視しているコネクターの一つでレガシーのシステムにつなげるものが SAP になります。我々は現在 SAP を活用し、SAP との接続をですね、に特化した部隊も用意して今、機能強化を行っています。There's new templates coming that we announced at the Power Platform Conference that have pre-built actions and templates for pulling in common SAP business processes into Power Apps and Power Automate. 今回、9月に開催したマイクロソフトパワープラットフォームカンファレンスで発表したのが新しい SAP 向けのテンプレートになっていまして、こちらは事前に用意したアクションがありまして、これをいろんな SAP のプロセスで活用できるようになっているわけです。
One of the other ways to build automation is directly inside of other Microsoft products. So inside of Microsoft Teams, there's a gallery of flows that you can use to browse scenarios for Teams directly. で、もう一つ、我々が注力しているのが、この自動化を他のところでもできるようになっている部分、他の製品でもですね、Microsoft 製品でも使えるようになっているところでして、例えばここでは、フローのギャラリーがですね、そのままこの Teams の中から実行できるようになっています。In addition to building flows in Teams, you can actually run flows directly from messages. So you can select a message and trigger an automation. もう一つ追加されているのが、Teams の中でフローを作ることがもちろんのこと、さらに Teams のメッセージに対しても何らかの自動化をそのままパワーオートメイトを起動するということもできるようになっています。Another place that you can build flows that we just announced is Excel. This was at Ignite. There's now a new Automate tab or Automate button in the Automate tab. で、新しく Ignite でもう一つ発表したのが、この Excel の中からでもですね、フローを作成することが可能になりました。実際にその、Excel の中のタブをご覧いただきますと、自動化タブが用意されまして、ここでですね、自動化の様々なボタンが用意されています。Previously, there was a Power Automate add-in you can get, but now that it's built right in, it's very easy for anybody with Office Online to get started with the templates and custom flows that can even connect to Office scripts running inside that Excel workbook. で、以前もですね、パワーオートメイトはアドインとしては一応使われてたんですけども、今回はもう Excel の製品の一部として組み込んだ、わけでして、そこでですね、テンプレートやカスタムでフローを作成したりすることが可能になっていますし、これと組み合わせて Office スクリプトも組み合わせることでですね、使えるようになりました。Next, I want to talk about how organizations can scale out their automation. It often starts from RPA. And the challenge is, though, getting started with RPA requires machines to run, and that can take a lot of setup. で、もう一つ、次にお話ししたいテーマが、展開ですね。自動化の展開についてのお話なんですけども、まず RPA について、お話ししますと、RPA を展開するにあたっての課題としては、やはり始めるにあたってのそのマシン、仮想マシン等を準備するというところが、やはりいつも課題になっているわけです。Not only can it take a lot of setup, but it also involves lots of different people in different job roles, which means all these approvals can slow down citizen developers from getting started with automation and professional developers from scaling out their automation. このセットアップがたくさん必要だということだけではなくてですね、さらにこのセットアップに関わる人々がいろんな種類の人々が携わらないといけないという問題があります。そのせいによって、その承認プロセス等も遅くなりますし、市民会社の方々、プロの会社の方々が自動化しようといざなってもですね、なかなか進められないという事態になってしまうわけです。So to solve this, we have a new capability called hosted RPA bots, where we will run the virtual machines in Azure for you without you having to set up or manage VMs at all. この課題を対応するにあたってですね、新しい機能としてホスト型の RPA を提供しました。これは我々の Microsoft Azure の環境下で自動化を実行できるようになっていますので、皆さんが特にセットアップ等を気にすることなく自動化に集中することができるわけです。This capability makes it possible to quickly get started, and we have more new features coming soon, such as connecting with Azure AD and virtual network support. で、これら機能をですね、さらに素早く展開することに貢献するわけですけれども、さらに今後のロードマップとして、ね、例えば Azure AD への接続だったりとか、バーチャルネットワークとの通信のサポートも今後対応していく予定です。Hosted RPA bots can save a ton of money because Microsoft can automatically scale them up and scale them down only when they're needed, and it reduces management overhead for people inside of Azure.
このホスト型 RPA ボットは非常に多くのコストを削減することができます。その理由としましては、自動的にですね、必要に応じてスケールアップ、もしくはスケールダウンすることが可能になっていまして、管理工数等の観点からもですね、Azure の皆さん、Azure の管理者の方々が特に関わることなく実行できるようになっているわけです。Other ways that we're scaling Power Automate is by making it possible to run in third-party products. For example, Adobe has embedded Power Automate in their experiences. それ以外にですね、パワーオートメイトをスケールさせるという観点では、第三者の製品に組み込むことっていうところもあります。ここでは Adobe 社の Adobe サインですね、中にパワーオートメイトを組み込んでいるわけです。We're also helping organizations manage all of the flows that they set up with managed environments. Marian mentioned this earlier, but this feature is now generally available to control your environments. そして、フローに関してですね、そのガバナンスを強化させるという観点では、マネージド環境というものが用意されていまして、先ほどライアンのキーノートでもお話が上がりましたけれども、こちらは今、一般公開となっています。Another way to help scale is with the COE toolkits. We now have a new dedicated automation COE toolkit. で、もう一つスケールさせるという観点では、オートメーションセンターオブエクセレンスを実行するためのツールキットが、キットとして用意されました。Eric talked a little bit about the automation kit, but it supports all different aspects of the automation lifecycle and helps organizations to manage everything from the infrastructure to approvals to reporting, development, and more. で、エリックさんも先ほどお話しされていましたけれども、その自動化にあたってのさまざまな要素をフォーカス的に網羅しているのがこちらのオートメーションセンターエクセレンスでなっていまして、ここには例えばですけど、インフラストラクチャーだったりとか、開発の観点だったりとか、承認プロセス等は全部ここに含まれているわけです。Another new kit we have is the business approvals templates. The business approvals templates are ways to manage complex approval processes inside of an organization. もう一つ提供したキットがビジネスアプローバルテンプレート、承認ワークフローテンプレートですけれども、こちらは複雑な承認プロセス等を管理するためのものになっています。You can see here there's a workflow designer where you can define the types of paths that you have for your approvals, as well as an admin center where you can see the status of all of the approval instances inside of your approval process. こちらご覧いただいております通り、ワークフローデザイナーというものが用意されていまして、承認プロセスを行うにあたってのその承認フローの流れをですね、定義することができるようになっています。そして、管理センターの方ではですね、その詳細な進捗状況等も確認したり設定することが可能になっているわけです。Another thing we're doing is making it easier to get started with these toolkits. So we just recently announced that there's a new setup wizard for setting up the COE toolkits, including bringing your own data lake. で、ここで、様々なキットが出ていますけど、この COE スターターキットのセットアップウィザードではですね、これらのキットをさらに簡単にセットアップすることが可能になるものになっていまして、例えばこの COE ツールキットで今回対応したのが、そのデータレイクへの出力のサポートが追加されました。Finally, once you have scaled out your processes, you want to be able to optimize them. And one of the ways that you can optimize is by using Process Advisor in conjunction with Cloudflows. 最後にですね、実際にそのプロセスを展開しましたら最適化したいと思うのが自然な流れですけれども、一つそれを行うにあたってはですね、プロセスアドバイザーとクラウドフローを組み合わせた機能を活用することが可能になります。What Process Advisor does is it looks at the run history of your flows and can show you different paths that it went down, as well as how much time was spent at each individual action inside of your flow. プロセスアドバイザーが何を行うかといいますと、
パワーオートメイトクラウドフローでの実行履歴をもとに、どういったことが行われているのかということを、把握してですね、調整することが、履歴をですね、見たりすることが可能になっていて、洞察が得られることができます。You can use the process map to identify if there's different variants of your flow performing differently, and if there are steps that are taking a lot more time than you expected, or even filter by specific errors that your flow is experiencing. このプロセスマップも出力されるようになっていまして、その同じフローの中でもどういった種類の流れになっているかということを特定することができます。それによってステップでですね、どのステップで時間が最もかかっているか等を確認することもできますし、何か特定のエラーが起きていないか等もここで確認することもできるわけです。Finally, you can also optimize your processes by integrating them between Power Apps and Power Automate. We have a new integrated experience directly inside of the Canvas Apps Editor for building Power Automate flows. そして、もう一つプロセスを最適化にするにあたってですね、パワーアップスとパワーオートメイトの連携がですね、行われました。今回のこの新しい組み込み型の連携機能によって、キャンバスアプリの中からですね、パワーオートメイトを作成することが可能になったわけです。So to summarize, you can start automation by looking across your organization with Process Advisor or just asking people what's going on. One thing I didn't mention that you can do to begin processes is also look at your existing legacy processes and migrate them from another RPA vendor onto Power Automate. ちょっと要約しました今日のお話で、まずプロセスアドバイザーを活用して、その自動化する元となるものを特定することができるんですけども、さらにもう一つ、今日ちょっと私がまだお話ししてなかったのが、そのレガシーのプロセスで、既存の RPA 等がございましたら、そちらを移行するということも可能になります。Next, you can build automation using DPA, RPA, and AI Builder together to holistically solve your automation needs, including if they're legacy on premises or modern services in the cloud. 次にそのオートメーションを実際に作成するにあたっては、先ほどご紹介したその DPA、RPA、そして AI ビルダーを組み合わせてですね、包括的な自動化を図ることができます。それによってレガシーのシステムでも、モダンシステムでですね、アクセスして自動化することが可能になるわけです。Then organizations can use new capabilities like hosted RPA bots to reduce the cost of automation and to scale up the volume of automation so that way they can do really massive enterprise-wide processes. そして組織はですね、一旦出来上がりましたら、新しい機能をですね、例えばホスト型 RPA ボット等を使ってですね、コストを削減し、そしてより多くの数を実行するということができるようになるわけです。And then finally, you can optimize your processes with Process Advisor to understand where your process bottlenecks are. そして最終的にプロセスアドバイザーを使って最適化を図るということが可能になります。And with that, I just wanted to thank the community for everything that you've done to help support, help us to learn, help other people in the community to build out automation. There's so much goodwill here, and we just appreciate it so much. そして最後にですね、コミュニティの皆様に感謝を申し上げたいと思います。皆さんが行ってきたそのサポート、そして皆さんへの学習、他の方々への支援等をですね、行った上でその自動化をできるようになったというところにおいて、本当に皆さんに感謝を申し上げたいと思います。Great. And I'm looking forward to seeing what everybody builds with the Power Platform. そして皆さんがパワープラットフォームを活用してどういったものを次に構築されるのか、ぜひ楽しみにしたいと思います。Cool. So we could do some questions? Yes, we can. So we'll have Madoka to help here. Yeah, thank you. Thank you for your help. Yeah, thank you for your presentation, Steven. Yeah, this is Madoka from CloudKit. So we have a few questions in the chat window. So じゃあ、正確な訳が欲しいからまた吉田さんに翻訳をお願いしたいんですけれども、
じゃあ1個目の質問が、ありがとうございます。カメラけど、多くの新しい機能がたくさん出てきていますが、これから RPA やフローを始める人に対するアドバイスはありますか？キャッチアップするのが難しいと心配です。So there are so many features out that is coming out new. What is your advice on new people that's coming out so that they can, because there's a worry of if they can catch up to all these features. So we have the release notes tool that you can use to browse all of the features that are coming as well as the ones that have been released. We also have a blog where every single feature that we release is available there. 今、すでに皆さんに提供しているのがリリースノートツールというものがありまして、こちらを使うと今後どういった機能が搭載されるのかということを追っかけることが可能になっていまして、あとブログの方でもですね、また機能が有効になりましたら発表をいつもしています。And actually, I can just quickly show what that looks like. ちょっとせっかくなので皆さんに素早く今画面で共有したいと思います。So you can come to the release notes tool, filter by different products, and go to Power Automate, and it shows you what was recently released to market, as well as what's coming soon and planned. でこの今ご覧いただいている画面ですけれども、各製品ごとにフィルターをかけることができるようになっていまして、パワーオートメートでフィルターをかけると、パワーオートメート上で今、すでに発表されたもの、そして今後どういった機能が搭載されていくのかというのが見えるようになっています。はい、めっちゃすごい。実際に見せていただいてありがとうございます。Thank you for showing us. じゃあ、はい。じゃあ、2つ目もいきます。じゃあ、2つ目の質問お願いします。機能をフル活用してチームシナジーを高めていくための Tips についての質問なんですけど、市民開発者とプロ開発者のチームコラボレーション、フュージョンチームについて、どのように役割分担をしていけばよいのでしょうかという質問です。So to improve, based on a tooling to increase the team's synergy, what is the role of the pro developers and citizen developers, working together? What is kind of the differences between these two roles? So citizen developers know the business problem that they face the most. So they're going to be the ones who know what needs to be solved because they feel that day-to-day pain of a manual, boring, repetitive process. まず、市民開発者の人たちが最もその業務知識があるわけでして、その課題を日々感じているわけですね。どういったものが自動化に向いているかというところが特定できるわけです。But the professional developers, they have the skills to build reusable components, such as custom controls, custom connectors and APIs, advanced business logic. So they can be relied on for those really complex things, but they can leave most of the development to the citizen developer. でプロの開発者の人たちは、再利用できるコンポーネントを開発することができます。例えばカスタムコントロールだったりとか、API とかですね、そういったものを構築できますので、基本的にはその市民開発者の皆さんが実際には手を動かして作るというところが最適化になるかなと思います。So a fusion team can naturally exist when you have lots of people who know the business problem and a smaller set of people that are going to be building those advanced components. ですので、ここで我々が言っているフュージョンチームというものが存在するにあたっては、そのビジネスの課題を理解しているという方々をたくさん存在させて、そしていくつか何名かで構いませんので、プロの開発者の方々がそれを一緒に解決していくという形が良いのではないかと思います。はい、はい、ありがとうございます。他にも時間的にあと一つくらい質問が大丈夫そうなんですけど、どなたかありませんか？チャット欄。Let's see if we have any further questions that we can get. I think we can probably get one more question. もし
出てこなかったら、私、吉田さんがどんな質問をするのか、ぜひ聞きたいんですけど。吉田さんだって何でも知ってるから質問するあれがないかもしれないけど、あえて。Okay, so it's a question. Apparently, she wants me to ask you a question, Stephen. So I'll do it as well. So まず、私が聞きたいのが、今後のパワーオートメーターの方向性っていうのはどういったものなのか、今後の、今ここに書いてないですけど、ロードマップではないところにおいて、長期的にどういったものがあるかっていうのをちょっと質問してみたいと思います。So my question to you, Stephen, is what is the more of a kind of a long-term roadmap? What is the direction we're going as a product in Power Automate that we don't kind of exactly describing in our next semester planning or in the release notes and such? Yeah, so there's three main areas that we're focused on. The first is providing the ability to create flagship enterprise-grade solutions. The second is higher quality experiences with experience excellence. And the third is to help organizations govern at scale effectively across the organization. 今、我々が注力している3つの、主な領域としては、まず、エンタープライズグレードのソリューションをですね、提供できるような機能を提供していくこと。そして2つ目に、素晴らしい体験を、高品質で提供していくところ。そして、sorry, what's the third one? I was writing it down. No worries. The third one is the enterprise governance and control over what's being built in the organization. そして3つ目がですね、エンタープライズ向けのそのガバナンスと、制御ですね、ガバナンス等の、ところを、行って、強化していくところっていうところを、言われていました。Yeah. So one of the things that's really interesting is with the experience excellence, for example, we want to make it possible for people to create apps and flows with no code at all, which is where the natural language pieces are coming in. なので、一つちょっと、触れますと、その2つ目のポイントとして出ていた、その、体験を素晴らしいものにするというところではですね、なるべくそのノーコードでいろいろなものを、作れるようにするっていうところを、やろうとしていまして、そのビジョンの一つとして今回発表したのが、AI を使って自然言語でですね、文章だけで、フローを作れる機能。これが、その中に、含まれるわけです。Yeah. You want that good or? Yeah, yeah. All right, yeah, great. ありがとうございます。これって時間見たら、実は10時57分頃までいけるんですね、このコーナー。あと5分くらいあるんですか、もしかして。一応ありますね。まあ、なければ早めに終わってもいいかなと思いますけども。オーディエンスの皆様、何か何でも答えてくれますよ。じゃあ私から一つ質問いいですか？なんか今から始める人向けのアドバイスさっきいただいたんですけど、あれなんかこういうのがあるよっていうのがいっぱい書いてあってとってもいいんですけど、まず第一歩、最初の一歩をぜひ、例えばここにいいチュートリアルがあるよとか、そういうのがあったら、最初の一歩をぜひ教えてほしいです。So I know you mentioned a little bit about, what are kind of the things that you can start off with and various resources that you can go to learn about Power Automate. I would love to know what is like the real first step of all of this automation journey, if you have any recommendations. Yeah. So there's two. The first is if you go to powerautomate.com, there are templates there, or if you download Power Automate Desktop, there are examples built in. So that's one thing. The other, you can go to Microsoft Learn, and there's lots of tutorials to get started there. 私からお勧めするのは、その powerautomate.com の中でですね、テンプレートがいくつか用意されてますので、まずそこから始めるところとかですね、あと Microsoft Learn の方にもいろいろその初めの一歩の記事等が載っていますので、そちらもぜひ活用いただければなと思いますというところです。ありがとうございます。今質問いただいていて、チャットで自然言語での多言語、日本語化はいつ頃になる、日本語化はまだなんですか？そもそも。So one question we have from chat window is, so
what about the natural language? You mentioned, I think you mentioned about natural language a couple of minutes ago. And when is it that is it going to be, available for Japanese language or the other languages? When is that roadmap there for support? Yeah, so it will be available worldwide by early next year. Today it is available just in the United States, but yeah, it'll be available everywhere early next year. And just to confirm, is that for language or the environments? So both. Okay. ということで、今、書いていただきましたけれども、一応、来年の前半でですね、世界提供する予定です。今、現在は US の、US 環境、ユナイテッド・ステイツ環境を選ばないと、この機能が今使えないんですけども、来年には、他の環境でも、そして、言語的な観点でも、日本語も対応させる予定になっています。素晴らしい。いいですね。ありがとうございます。じゃあ、そろそろ、この辺で、はい。Thank you. Thank you very much for all. Thank you. ありがとうございます。Thank you for all the great questions. 今日はいろんな質問いただきましてありがとうございました。OK。では皆さん、ぜひ拍手でですね、スティーブンさんを、見送りいただければなと思います。Thank you very much once again for presenting here today. Yes. It's great. Yes, you can leave the call if you like, Stephen. We'll go on to the next steps now. Okay. Okay, great. Bye-bye.